Tinini kok tomangka khuai Tulasigor at develop by khobjak Horidon chu kami amchayo lifestyle tawat haimani yagulo kuno notice rayagoi tipura sarongni kobangma hai rabar hai keba kobang boktar kanja kaini kok toma haimangka lifestyle company haimani yagulo kobangma boktar kanja kha phiaba abo jurate kuno bawni juri banarok mayakho abon bagai tini khuai SDM phai malaikha tipura satakuro sini je jung tini o chini khoti purono tower ni hini phaimani sung aboro jung tini sara thanga ke jung SDM saime himan karon abo black mane bol te o chini khoti no bahike saime hi saka jung abo bos hawa ang abo saime himan blai ang bo wana kha chini khoti thamano bos haya te ang wan sung nai ni bo kok saya ke bo tini sini thani o letter sini plan ni kok sai hoka sung buskang jarawa o letter no accept khaya boi din dugi toni khan ke sung awani action khlaini police proshashan bo mathanglai agi ro no ro mo haike or je SDM office hokomo haisimung bla ri rika nano khotini riya segango aba hai group rok je gobang patani ni borok tower jaga khlaikha kete sungyo khe mutusu kure company rok botam hana muthubui tonu ke SDM har potini sawa norong ang dan nuhuna hana hiso hapono bono nuhuna kok to saible kaisa chini bini aja gawa kakos kabang manya phano bo hapono to ko bhai kok sana naman tini bo SDM kaisa ngai mane ang saime himan karon abo tamong kha naki bo chin bagai naki dusman naki chin bagai abo hai kabang ma mane sungbono na unrespect haika na abo hai office sing samani borok kune sekango tower company o je kotor hijane bai kune habai salaye tar pore suno ringo abo boba hai system kha mara sungo tona nango logiwo ike abo hai rok system rok sungban sungmai sini je man thaino sungmai hake sung kotor thangai suno saga takon nungtino tangan we famani o SDM office obo ke sing kaisa sini khoti ni bagai sing o lifestyle tower phaimani o tower ni bagai sini khoti ingkha thangnai sukrubaro sing boroma kaisa bahai gotona angkha chini rang ri dikhe sing phaimani tini SDM ni office phai borok sawa kaisa letari klang ni SDM sar sawe te company ni kaisa bo phai sawe jing letari kha all letter jodi so jung accept khaye te chini kam successful nya ke jung te bo kotoro thangmano mane chini je khoti sing manthai chini manthai sing obono chano noni khoti busrong nemne chini khoti ke borok kok rimani ke 5 lakh rimani te kok mane sungno abahai 5 lakh nahi sawe dia tini thokaye tini mo company kharta khani SDM sar bo saw hebra sung bahai ke accept khlainya sini je khoti thangmane sung koita tower ni company phai to so saimana naya sung jodi so letter rimani accept khlaya hanke sung te kotor thangmano kam ke te khlainya sung rugla option nor motini copy ki samnori sinmong ke receipt son copy ori khasung suno letter sung kaisa tu khate ar kaisa ruka oba hake sung te riwi bo bisori SDM office nge sung oba hake sung rimani dakti khlaijang nangthon dakti khlaijang ke sung police proshashan bo sung sekang sama tongo sung action na hanai sama tongo sung obono nayo sini bagai sung help khayang ke sung tem kotong thangman nin mungkai an mungkai pisus deborma parangka ani logio te kaisa tongo bithunurang bo aba hani bi bayak parangka nama ke horizon chupara tower ni location kai 37/39 oba hasi